Anai dong hiăp tơlơi Jrai. Anai dong hiăp tơlơi Jrai. Hơbông liu kơkuh kơ abih bang met wa ayŏng adơi khăp ƀô̆ eng tar ƀar lŏn tơnah. Mông anai ơ met wa ayŏng adơi, ƀiădah anŭn lơ 25, blan 7, thŭn 2022. Hrup anŭn met wa ayŏng adơi, ƀiădah mông anai kâo kiăng ră ruai brơi kơ abih bang phung djuai ania kơ ƀing ta. Yua hơget tơlơi hơngah kơ phung djuai ania kơ ƀing ta wơ̆t hăng djŏp anih anŏk. Hăng tui anŭn mơ̆n met wa ayŏng adơi, ƀiădah anŭn tơlơi hơngah kơ ƀing ta, ƀing ta hmâo ƀuh laih kơ abih bang tơlơi hơdip kơ ƀing ta ră anai. Wơ̆t ta dŏ lăm čar tơpơngư, ta hơngah tơlơi đaŏ mơ̆n sa, mơ̆ng dua ta hơngah bruă kơ ƀing ta, laih anŭn kiăng hơduah tơlơi rơngai. Yua dah hăng tơlơi huĭ hrup anŭn mơ̆n ƀing ta hơngah, laih anŭn yua kơ huĭ djai. Samơ̆ rơngiao mơ̆ng anŭn dơ̆ng hiư̆m pă met wa ayŏng adơi, wơ̆t hăng ƀing phung djuai ania kơ ƀing ta dŏ čar Kur, dŏ čar Thái, wơ̆t hăng dŏ čar Mi, hơngah soh sel. Hăng tui anŭn mơ̆n ơ met wa ayŏng adơi, abih bang tơlơi hơdip kơ ƀing ta, ƀiădah ta ƀu hơngah kơ Ơi Adai, samơ̆ ta hơngah ană mơnuih. Ƀiădah ta ƀu hơngah ană mơnuih, ƀiădah anŭn ta hơngah sang anŏ. Ƀiădah anŭn mŏ ană, wơ̆t abih bang phung djuai ania kơ ƀing ta wơ̆t gơyut gơyâo. Hrup anŭn met wa ayŏng adơi, yua hơget tơlơi hơngah anŭn tơbiă rai. Ơ met wa ayŏng adơi, mông anai kâo kiăng ră ruai brơi kơ ƀing ta kiăng thâo. Yua mơ̆ng tơlơi huĭ hyưt, yua mơ̆ng tơlơi ƀlŏng pơngăt, yua mơ̆ng tơlơi rơngot hning, yua mơ̆ng tơlơi huĭ arăng thâo kơ ƀing ta. Hrup anŭn mơ̆n tơlơi hơngah anŭn jing hiư̆m pă met wa ayŏng adơi. Tơlơi hơngah anŭn jing mơ̆ng yang sat. Tơlơi hơngah anŭn jing mơ̆ng sat ƀai. Tơlơi hơngah anŭn jing mơ̆ng tơlơi kơnăm mơmŏt. Laih tơlơi hơngah anŭn jing mơ̆ng tơlơi ƀu thâo rơđah. Ơ met wa ayŏng adơi, hơget tơlơi pia ră anai ta ƀuh. Ơ met wa ayŏng adơi, abih bang tơlơi hơdip kơ ƀing ta. Ƀiădah ih hmâo ƀuh laih met wa ayŏng adơi kơ ƀing ta dŏ lăm čar tơpơngư. Ƀiădah anŭn kiăng đaŏ kơ tơpul Hội Thánh Tin Lành Đêga kơ ƀing ta. Samơ̆ Yuan nao rĭm hrơi ƀing công an police Việt Nam, ƀiădah anŭn mă gơ̆ taih, laih anŭn pơgŏ gơ̆ kĭ lui tơlơi đaŏ, pơgŏ gơ̆ tui anai tui adih, samơ̆ ƀiădah mông gơ̆, ƀiădah ƀu lui kĭ ơ met wa ayŏng adơi, ƀiădah anŭn ƀu hmâo kĭ, ƀu hmâo lui nao jơnum. Mă krư̆ gơ̆, ƀiădah anŭn 7 thŭn, 8 thŭn, 12 thŭn. Amăng mông anŭn, ƀiădah anŭn met wa ayŏng adơi kơ ƀing ta dŏ sang krư̆, laih hmâo tŭ tơlơi tơnap tap, tŭ tơlơi ƀlŏng pơngăt, tŭ tơlơi rơngot hning kơ abih bang bruă. Samơ̆ hrup anŭn met wa ayŏng adơi, ƀiădah anŭn mông, ƀiădah anŭn gơ̆ dŏ mơ̆ng sang krư̆ sui thŭn jum blan. Ană bơnai gơ̆ kŏn hmâo pŏp, sang anŏ gơ̆ kŏn hmâo pŏp, samơ̆ glaĭ pơ sang dơ̆ng, ƀiădah anŭn Yuan dŏ hil nik kơ gơ̆, laih anŭn kiăng gơ̆ lui đaŏ, samơ̆ mông anŭn gơ̆ ăt dŏ hơngah mơ̆n met wa ayŏng adơi. Samơ̆ abih bang bruă ơ met wa ayŏng adơi, ta dŏ lăm tơlơi tơnap tap, ƀlŏng pơngăt rơngot hning. Pô hlơi ñu kĕ phĭ đĭ kơtai kah, ñu hmâo dưi kơjăp, laih anŭn hăng anăn Ơi Adai. Wơ̆t hăng pô hlơi ñu thâo gir run, laih thâo krăn tơlơi pơngač kơ Ơi Adai, anŭn kah tơlơi ñu mă bruă kiăng đĭ ai tui, laih anŭn nao hơdip pơ anăp adih, laih anŭn pơsăn drơi jăn ñu djai lui. Ơ met wa ayŏng adơi, tui ta ƀuh kơ abih bang tơlơi hơdip kơ ƀing ta ră anai, hiư̆m pă lĕ, abih bang bruă lĕ, tui anŭn mơ̆n, kâo hăng ƀing ih, ƀiădah anŭn tơlơi hơngah kơ ƀing ta, djŏp anih anŏk, yua dah tơlơi hơngah anŭn kiăng ta hmâo tơlơi hơdip, tơlơi hơngah anŭn kiăng ta hmâo hăng tơlơi mơak biă amăng tơlơi hơdip kơ ƀing ta. Yua ƀu kiăng dah Yuan klin ngă tŭ juă ană ƀôn sang, ƀu ngă juă tŭ juă ta, laih pơdjai ta hăng jrao, pơdjai ta, laih anŭn taih čăm kơ ƀing ta djai pơ xã, pơ huyện, ƀiădah anŭn pơ tỉnh, wơ̆t hăng pơ sang krư̆ sang mơnă. Ơ met wa ayŏng adơi, brơi ƀing ta thâo hluh brơi kơ phung djuai ania kơ ƀing ta, pô hlơi ñu dŏ hơngah, ƀiădah tơlơi hơngah anŭn ƀu djơ̆ hăng gơ̆ ƀu kiăng ôh bruă kơ ta met wa ayŏng adơi. Tơlơi hơngah anŭn lĕ, jing ñu gơ̆ huĭ hăng tơlơi djai, huĭ hăng tơlơi tŭ tơlơi tơnap tap. Yua hơget lĕ, mông gơ̆ mă bruă sĭt, samơ̆ mông ƀing phung djuai ania kơ ƀing ta wơr hĭ gơ̆. Samơ̆ hăng tơlơi anŭn mơ̆n gơ̆ tah tai klai pran, ƀiădah anŭn abih bang bruă gơ̆ rơngot hning, ƀlŏng pơngăt, yua dah gơ̆ kiăng wai lăng tơlơi hơdip gơ̆ pô. Samơ̆ hăng tơlơi anŭn mơ̆n met wa ayŏng adơi, wơ̆t hăng kơ ta dŏ pơ čar Kur, ta đuaĭ laih pơ čar Kur, ƀiădah taih mơ̆ng kai tơngan Yuan klin laih. Samơ̆ ta dŏ hơngah kơ bruă kơ ƀing ta. Đơđa đaŏ kơ anai, đơđa đaŏ kơ adih, đơđa lĕ pô anai hiam pô adih hiam. Samơ̆ hrup anŭn mơ̆n tui ta ƀuh met wa ayŏng adơi, kơ abih bang tơlơi hơdip kơ ƀing ta, ta hmâo găn gao, wơ̆t hăng tơlơi huĭ hyưt ƀlŏng pơngăt. Hrup anŭn mơ̆n, kiaŏ tui asar mơai, ƀiădah anŭn kiaŏ tui kiăng ruah mă tơlơi hơdip. Hăng tơlơi anŭn mơ̆n ta hmâo ƀuh laih tơlơi hơngah kơ ƀing ta. Wơ̆t hăng ƀing dŏ čar Thái, ăt hrup anŭn mơ̆n met wa ayŏng adơi. Hơngah bruă kơ Đêga, ƀiădah hơngah bruă tơlơi đaŏ, ƀiădah anŭn hơngah bruă khua kơ ƀing ta, ƀiădah anŭn hơngah kơ abih bang bruă ta hmâo găn gao, laih anŭn kiăng tŭ mă tơlơi hơdip hiam, tơlơi hơdip klă, laih tơlơi hơdip huĭ ƀing arăng pơdjai kơ ƀing ta. Samơ̆ rơngiao mơ̆ng anŭn hiư̆m pă dơ̆ng met wa ayŏng adơi, wơ̆t hăng čar Mi, ăt hrup anŭn mơ̆n, čar Finland, wơ̆t hăng čar Canada, wơ̆t hăng čar pơpă pơpă ăt dŏ hơngah kơ abih bang bruă. Ơ met wa ayŏng adơi khăp ƀu eng, kâo thâo tơlơi hơngah anŭn jing sa tơlơi hiam klă, ƀiădah anŭn kiăng rông tơlơi hơdip kơ ƀing ta. Samơ̆ hrup anŭn mơ̆n, tơdah ta hơngah hăng tơlơi ƀu tơpă sĭt, samơ̆ abih bang bruă Hrup anŭn mơ̆n ta hơngah kơ Ơi Adai, jing tơlơi răm ƀăm yơh met wa ayŏng adơi. Ta hơngah bruă ngă kơ ƀing ta ăt hrup anŭn mơ̆n. Abih bang tơlơi hơdip kơ ƀing ta met wa ayŏng adơi. Ih ƀuh Khua Yang Yêsu kiăng ƀai kiaŏ tui ñu kiăng glăm kơyâo pơkăl. Glăm kơyâo pơkăl ñu djai ƀơi kơyâo pơkăl, yua kơ tơlơi soh ană mơnuih. Samơ̆ bơ kơ ta, ta hơngah kơ abih bang bruă. Hrup anŭn mơ̆n, tơlơi hơngah anŭn hiam hă ƀu hiam met wa ayŏng adơi. Samơ̆ gah asar ta anŭn lĕ ñu hiam. Ta dŏ pơdŏp hăng tơlơi abih bang bruă, biă dah anŏ čŭ sat kơ ƀing ta. Biă mă ñu, biă dah anŭn kiaŏ tui boh hră kơ Ơi Adai tơdah ta hơngah, jing hrup anŭn mơ̆n, ta ƀu thâo kiăng kơ Ơi Adai. Laih ta hơngah kơ Ơi Adai sĭt nik mơ̆n ta hơngah tơlơi đaŏ ta pô. Ta hơngah kơ bruă ta ngă, hrup anŭn mơ̆n ta hơngah kơ bruă kơ ƀing ta. Hăng rơngiao mơ̆ng anŭn dơ̆ng hiư̆m pă met wa ayŏng adơi ta ƀuh anai mơ̆ng anai ta rơngot biă mă. Lu phung djuai ania kơ ƀing ta hơngah bruă kơ ƀing ta. Laih čơdơ̆ng mơ̆ng đưm đă đah hlâo. Đưm đă đah hlâo dih mơ̆ng thun 2001, laih tơgŭ ur krao, laih lĕ tŏ yang rŏng, biă dah anŭn ơi khua Kơk Ksor, biă dah anŭn wơ̆t hăng pô wa, pô anai pô dih, biă dah anŭn sang jơnum hmâo pô ƀing pô păn kŏ. Samơ̆ hiư̆m pă mơ̆ng anai met wa ayŏng adơi, tŭ ai laih pran jua, laih mă bruă hơngah tơdruă, laih kiăng pơdjơ̆ tơdruă, laih pơsao tơdruă, laih anŭn ba nao pơkhôt kiăng pơblư̆ tơdruă. Ơ met wa ayŏng adơi khăp pô eng kâo. Mơ̆ng anai brơi ƀing ta thâo hơdơr hăng tơlơi hơngah kơ ƀing ta, laih hrup anŭn mơ̆n ba tơlơi djai kơ ƀing ta. Hơngah kơ ƀing ta, jing ñu, ta lui wir hĭ, lui hĭ abih bang bruă, biă dah anŭn ta thâo krăn tơlơi soh kơ ta pô mơ̆ng ngă. Ơ met wa ayŏng adơi khăp pô eng. Mơ̆ng anai, kâo pơdŏng hiăp, kâo brơi kơ ƀing ih thâo hluh, tơdah ta hơngah hăng tơlơi abih bang bruă, samơ̆ Ơi Adai ăt hơngah kơ ƀing ta mơ̆n. Tơdah tŭ ư tơlơi tơnap tap lŏng pơrơngot rơngot hning, samơ̆ Ơi Adai tŭ jum kơ ƀing ta djŏp anih anŏ. Ơ met wa ayŏng adơi kâo khăp hăng pô eng. Abih bang tơlơi hơdip kơ ƀing ta mơ̆ng anai, hăng anăn Ơi Adai kiăng ta wai lăng hrŏm hơbĭt, laih abih bang bruă nao pơ anăp dih kiăng mă bruă, kiăng thâo djơ̆ črăn, laih anŭn wai lăng kơ phung djuai ania kơ ƀing ta. Anăm ƀing ta hơngah ôh bruă kơ ƀing ta, anăm kŏn ta hơngah kơ Ơi Adai lơi. Yua kơ Ơi Adai phŭn tơlơi hơdip, yua kơ bruă ta, ta kiăng hmâo tơlơi rơngai, laih ba kơ ană ƀôn sang kơ ƀing ta hơ̆k mơak, laih anŭn abih bang bruă anŭn, jing ñu mơ̆ng anai brơi ƀing ta gir run, laih hăng tơlơi, anăm ƀing ta hơngah tơdruă ôh. Yua hơget lĕ, yua tơdah ta hơngah tơdruă sa hrơi mơ̆ng anai ta lĕ ta hơngah, samơ̆ sa hrơi tơdơi hiư̆m pă ta thâo hơngah. Hrup anŭn mơ̆n, kâo pơyơr nao dơ̆ng ơ met wa ayŏng adơi, biă dah anŭn ƀu hmâo pô hlơi ôh, hăng ƀu hmâo čar pô hlơi ôh, thâo kơ ta dŏ hơdip hăng mơak hloh kơ čar ta. Ơ met wa ayŏng adơi, brơi ƀing ta thâo hơdơr čư̆ čan, anih hmua hla đang, biă dah anŭn sang anŏ kơ ƀing ta, lăm čar tơpơngư kơ ƀing ta. Anih hmua hla đang kơ ƀing ta, ta mă bruă, biă dah anŭn ia ta pô, anih hmua hla đang kơ ta pô, sang kơ ta pô, ta kơnơ̆ng tuh mă, biă dah anŭn electric, biă dah hăng Yuan pơyơr lĕ điện đôč met wa ayŏng adơi. Samơ̆ pơ sang ta, ta lăng mơ̆n met wa ayŏng adơi, ta hmâo lăng ôh. Samơ̆ tơdang ta dŏ pơ čar rơngiao, ta tơguan abih bang bruă, hiư̆m pă lĕ met wa ayŏng adơi, ta tuh sang anai, ta mă bruă anai, tuh tia dêh anai, tuh anai dih, ơ met wa ayŏng adơi. Tơdah ta hmâo dêh ta pơsang, ta đĭ đôč, ta kơnơ̆ng tuh sang, jơlan ta kŏn tuh, anai kŏn tuh. Samơ̆ pơ kơ ta ră anai met wa ayŏng adơi, ta dŏ čar ta rơngiao, ta khŏm tuh tia arăng, ta khŏm mă bruă djơ̆ črăn arăng. Samơ̆ tuh tơlơi djai brŭ, hiư̆m pă met wa ayŏng adơi ta ƀuh. Laih hrup anŭn mơ̆n, abih bang tơlơi hơdip kơ ƀing ta, ta dŏ čar tuai, mrô sa ta čuh, mrô dua ta dơr, laih anŭn lŏn ta dơr, ta ăt thuê mơ̆n, lŏn ta dơr, ăt ta plơi mơ̆n. Hăng tơlơi anŭn met wa ayŏng adơi, abih bang tơlơi hơdip kơ ƀing ta, ta kiăng thâo pơpŭ, thâo ring tơdruă, laih thâo mă bruă djơ̆ hăng tơlơi hơdip, laih anŭn pă nao pă dŏ. Hrup anŭn met wa ayŏng adơi, ta mă ƀuh, laih anŭn ƀu hmâo pơ anih anŏ pơpă ôh, mơak hloh kơ lăm čar kơ ƀing ta, anih hmua hla đang kơ ƀing ta, wơ̆t hăng ơi yă kơ ƀing ta, pơ ană čar tơpơngư kơ ƀing ta. Hăng anŭn mơ̆n brơi ƀing ta blŏk hơdơr kơ phung djuai ania kơ ƀing ta, lŏn Čeo Reo, lŏn Pleiku, lŏn Dak Lak, wơ̆t hăng lŏn Dak Nông, Lâm Đồng, Kon Tum, Stung Treng, Mondulkiri, Ratanakiri, Kơčeh, laih anŭn kơ abih bang tơlơi ta hmâo ƀuh laih ơi yă ta juă lŏn hlâo, ơ met wa ayŏng adơi. Samơ̆ hrup anŭn met wa ayŏng adơi, mơ̆ng anai kâo iâu pơthưr brơi kơ abih bang phung djuai ania kơ ƀing ta, anăm ƀing ta hơngah kơ Ơi Adai, wơ̆t hăng anăm ƀing ta hơngah bruă kơ ƀing ta ôh, yua kơ tơlơi tơdơi, biă dah rơnŭk Ơi Adai brơi kơ ƀing ta tơlơi tui. Samơ̆ hrup anŭn mơ̆n ƀing ta či hmư̆ glaĭ hăng tơlơi pơhiăp kơ ƀing ta, jing ñu rơngot hning. Ơ met wa ayŏng adơi khăp pô eng, mơ̆ng anai hơ̆k mơak, biă dah anŭn tơlơi pơhiăp kơ kâo, brơi kơ abih bang phung djuai ania kơ ƀing ta, yua hmâo krăp hmư̆, krăp lăng. Laih hăng tơlơi anŭn mơ̆n rơngiao mơ̆ng anŭn dơ̆ng met wa ayŏng adơi, brơi ƀing ih gir run, anăm hơngah đơi ôh kơ bruă kơ ƀing ta, yua kơ abih bang tơlơi hơdip kơ ƀing ta, ta dŏ čang rơmang, ta dŏ gir run. Laih wơ̆t ƀing ih pơ plon sang, wơ̆t hăng kơmơi dŏ pơ čar Trăn Har, wơ̆t hăng ƀing phung djuai ania kơ ƀing ta dŏ lăm čar Mi, čar Prăng, wơ̆t hăng čar Canada. Ơ met wa ayŏng adơi, brơi ƀing ta gir run sa ai sa pran sa jua. Laih kơjăp pran jua kĕ phĭ đĭ hơtai, laih anŭn kiăng mă bruă kơ ƀing ta kiăng sa ai sa pran. Tơdah ta hơngah kơ Ơi Adai sĭt nik mơ̆n ta hơngah kơ tơlơi hơdip kơ ta pô. Ta hơngah kơ Ơi Adai sĭt nik mơ̆n ta pơhơngah tơlơi bơngăt kơ ta sa hrơi tơdơi. Tơdah ta hơngah kơ bruă kơ ta ngă ƀơi lŏn tơnah, sĭt nik mơ̆n Ơi Adai čô či hơngah kơ ƀing ta bruă kơ ƀing ta pơ Ơi Adai adih. Hrup anŭn met wa ayŏng adơi hơ̆k mơak mơ̆ng hrơi anai dơ̆ng sa wơ̆t kâo bơni kơ abih bang ƀing met wa ayŏng adơi hmâo krăp hmư̆ laih anŭn dŏ hiam.